Гамарджал, Зираумас. Мы находимся на центральной улице города Тбилиси, проспект Руставели, где проведем социальный эксперимент. Здесь написано «Я абхаз, если вы считаете, что мы братья, давайте обнимемся». Поехали. If I was just another dusty record on the shelf, would you blow me off and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back, could you manage that? Like if we had chicken travy, I can handle that. Furthermore, I apologize for any skipping tracks. It's just the last girl that played me left a couple cracks. I used to, now I'm over that. Cause holding grudges over love is ancient artifacts. If I could only find a note to make you understand, I sing it softly in your ear and grab you by the hands. Keep me stuck inside your head like your favorite tune. And know my heart's a stereo, the only place for you. My heart's a stereo, it beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Make me your radio, turn me up when you feel low. This melody was meant for you, so sing along to my stereo. Let's go! If I was an old school 50-pound boombox, would you hold me on your shoulder wherever you walk? Would you turn my volume up in front of the cops and crank it higher every time they told you to stop? Это на самом деле очень круто. Ну, словами все не могу, конечно, передать все ощущения. Но хочу, чтобы вот это видела молодежь Абхазии. И те, кто говорит, что грузинский народ это враг для абхазского народа, вы большие лжецы. Всем спасибо.